qué bonito, ellos ahí se reposan. ¿Y estos echando para atrás? Estaban echando allá. Todos se están mirando. Está re sucia el agua. Sí, porque por eso. De los pelos. Ándale, eso me gusta que haga cosas. ¡Ah, tu mecha! Órale, qué bocota, mira, mira. ¿Ya se va a levantar o qué? No. ¿Le tomaste fotos? Mira, va a ir a comer, es que le están echando comida. Ni que tomé. Seguro es la hora de la comida, entonces se digna moverse. De a poquito. Oye, ¿y flotan o están caminando ahí? No, también flotan. Bueno, pues a ver qué hacemos. Ahí estamos pendientes. Mira, la tiene en la nariz. Saluda a la raza.